Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Assam DGP Avoreng Anghoi Jutpon Tanglo. Assam Alongkedo Director General of Police DGP Klembarim Bhaskar Jyoti Mohanto Alangli ar koini phai thongkepra ECR ni pen DGP Avoreng Anghoi pen Boreng Jutponsi Kadu Kavia Phansitami Avoreng ki Jutpon arni ahut Kachepadi tekang Alangli ke inut India Police Officer mate thi hekpen IPS chepamansi Assam angkang pi aphan Law and Order anat kelangji aphan pura Alangli aphan kedamtang arni mate penang an aningkan penki Assam along DGP Anghoi khiponsi penang an aputhak langchari ponlo Sitaminon abangki Avoreng kijot apornang lesi arkoi kijot si arni pen Avoreng jutponsi non puthot DGP Bhaskar Jyoti Mohanto kangni Anghoi along DGP Akimi GP Singh aphansi thangthangi phai EC arni penke DGP Anghoi pangni ponpo kelang pachari ponji aphansi GP Singh aphan DGP arpu pekpon tanglo Phulani pen oroning tikathar Karbi Anglong News Borjan Ahavar Breakjam Adim Along Karbi Ningkan Kimi Katalon Po Thangthangi phai ECR ni Karbi Anglong angkang pi along Karbi Ningkan Kimi Katalon ason thak thaksi Jasimet Borjan Ahavar along ta Breakjam Adim Along Karbi Ningkan Kimi Talon Dun Sonsi Borjan Ahavar Karbi Ningkan Kimi Katalon Dun lake Dilai Hidipi Mumchop Teronarong Longkathar Ingti Arong Khotkhoti Sarumanthi Kavaram Taro Arong Rongkangthir Karbi Club Kuligao Kania Be Arong Penchenglo Breakjam Adim Along Borjan Ahavar along ta Talon Dun Anpar da Chophalo Hiaman Pen Kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar VDC Sunaram Singnar East Karbi Anglong BJP Mephu Roland Killing Chetongdun si Borjan Ahavar alongta ing samjen pen Karbi Ningkan Kimi Talon Ponlo Bukajan pen Sarkurube Karbi Anglong News Karbi Anglong Councilor pa 15 বছৰ আগত ঠিক এই অসমৰ মনত নাই কিন্তু 15 বছৰ আছে যে আজি ফেব্ৰুৱাৰী 1 তাৰিখ মান সংখ্যা বুলি কয় কাৰ্বি 9 বছৰ ডিক্লেয়াৰ কৰিছে এই ডিক্লেয়াৰ কৰাৰ পাছতে প্ৰথমে আমি কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিল আৰ্ট এণ্ড কালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট সৈতে আমি ডিপুট কাউন্সিল কৰি মেলি এই নতুন বছৰটো আমি তাতে অৰ্গেনাইজ কৰি থাকোঁ কিন্তু বছৰ আহি এতিয়া গোটেইটো কাৰ্বি গাঁও বা গোটেই কাৰ্বি এৰিয়া এই নৱবৰ্ষ মানে কাৰ্বি নতুন বছৰটো চেলিব্ৰেশ্যন কৰি পেলাই আৰম্ভ হৈছে আমাৰ ইয়াত বোকাজান এৰিয়া অঞ্চলৰ 9 বছৰ হৈছে আজিৰ দিনটো লৈ তো সকলোৱে আমাৰ যিমান কাৰ্বি আংলং বাকী আছে আজিৰ দিনটো চহৰ এৰিয়া কমিউনিটি ফিষ্টিং হয় এই খেলা ধূলা পাতে তাৰপিছতে আল্টিমেটলি খোৱা বোৱা চব মানে ৰাইজে মানে কণ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি পেলাই ভোগ কৰে তাৰপিছতে ৰাতি কালচাৰেল নাইট থাকে সেইটোৱে আমি চেলিব্ৰেশ্যনটো সেইটো কৰোঁ তো আজিৰ দিন সেইটোৱে বৰ ভাল লাগিছে ইয়াত বগাইনত গোটেই বগাইন অঞ্চলৰ যিমান কাৰ্বি গাঁও আছে সেইটো লগ লাগি পেলাই আজি চেলিব্ৰেশ্যনটো কৰিছে আৰু সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বাকী আৰু কাৰ্বি আমাৰ বগাইন এৰিয়া যিমান কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি নতুন বছৰ মানে জুমিটো মই দিলোঁ চবক মানে হেপী নিউ ইয়াৰ Lahori Jana Long ke Ongdong Drugs Kenepon Long Thangthangi phai CR ni ada por phai kebra achitem apor malom Dilai Police Station angkang Joy Ben Birda ke Longpen naka checking keton kelang asai dengsi Lahori Jan PP along ihum Tata Diaya gari kiri kakurok dunsi ke Ongdong Drugs Nepdun Longlo Bangso Tata Diaya gari registration number AS02CC2548 pusi pangthekpon Drugs pangrum petpen kenepon long laki homing korapho 303.80 grams an nepon longlo Kaching nang check amen laki Fayaz Uddin Artaning kan Krainer ke Pasar Bura amen Abdul Matin Arong laki Haldiati PS Doboka District Hojai pusi pangthekpon Labang sosai ke dengpon Cherapet pen Lahori Jan PP U Dilai Police C20 BN CRPF UC Chita Ravi Gil AWIC Lahori Jan PP ASI Jiten Gogoi SIP Sarat Kakuti CRPF Camp Sonsi Nonamat Do Ana Drugs Sisponsi DSPO Bukajan pen Chepari dengpon lo Bukajan pen Sarkurube Karbi Anglong News Karbi Students Association KSA ahin pen class 10 ke Charlie Bom atumaphan free coaching anparta education awareness program amai kedengpon Socheng dhenta constituency ke parlo Rongmongwe Karbi Students Association matithi hek pen KSA ahin pen non class 10 angdeng atum aphan panongsi free coaching bipon
lapen labangso coaching ki bipon ke Karbi Students Association KSA klembang atum ning ke mepen rong mongwe arat atum ta theknang ji pumathasi alangli tum che paduk ponlo lapen rong mongwe Karbi locharli asong pen mesian arijal ke pawang ji aphan pusi bang swajai mek deng ponlo labang swamaya long alohia manpen kache tongdun rong mongwe police station pen OC Jivan Marak long version teron rong mongwe Kothori forest beat officer Dorsing Kramsa social worker Biren teron rong mongwe municipal board ward commissioner Ajit Togbi cleared up English school principal Arun Togbi rong mongwe ST Pol high school teacher laperan parta ongdung manpen kedo alohia tum chetongdun Bangso mai long KSA Inglong pho aro rong mongwe head branch meipu ake hai somidar ingti thanpa chini tekang ki free coaching lapen awareness program ki bi ponang kok laki non ki thormi o somar atuma phan anparta non metric asat lang ke tokpen mesen arijal ke pawang anparta an sose angsong kengkam kache jordun thejia phan mathasi bangso mai ribdun longlu rong mongwe penjona singtiso Karbi Anglong news học lo pini lang nam lo pulang te pinangan aningkan dak rong high school long pre coaching ki bion peli di gol sini to matha lo pining sengkan bang tong sekot pen del lui lo sisteme ni tum bor ipon lo pini la bang so pre coaching ki bi pon dak rong high school mate dak non kachali bom somato si lang nam lo te big big pinangan ningkan kep baningkan klini pen lang nam te non an mate non ke dam olon ningkan kreni lo same misen ang thek result ke mana bede silai li tu matha dam lo je kucing bang bipon bek nang ko sini tu ni pater bipon si dak ong we kese head banten dang lo kado we rong ra bran same cerap dun lo lasi na bang ni tu pater bipon si bipon ang tenang tung kosong lo ke matha pon je pining si bipon chojima manten ke RG ke dinga phantan ale tu matha pon nil tum pining pen mang pon lo je mo ke bang ji bom sengkan bang ke un an rap jin pen ning chiklo joni jon thom prang pen sili tum bipon bom busi chisik pon ang tenang tum no la so pre coaching ki bipon ji ke lan ang tung ko pe subject lo ke jong pon ge jasemet ke tum langdam lo asame mijom kuamat ni tum english bang begi buchini lo lake horat si lo lake asi english subject bipon lo lapen maths mathematics lapen aku jong sini tum kini penang bom singwai tu aku non subject si jok pon chak science sama la subject ke thoma jasemet bang tum sun pon non mana le tung pre coaching ki bipon ji ke mathematics science lapen english ason hase jong pon lo tangte nang le tum da bangso school lo mate non penangan high school do la so school lo nang le tum visit dam benji to heri baki subject bang ke mesena satlang wanji result wanji pula som sinang tum matha dum la bang tum chema thalo je pining la pre coaching bilo pot ni tum mesen ang thek mate satlang result ke man mesen ni pusini tum ning chedam Mien sing terang arong along ta thang rit lang amai ke paman pon lakhain kor phonilip MSC constituency ke parlo ronga gora mien sing terang arong along aning kanwang ason thak si pening suri hinira ingkora ke thom aning kana pharmanta alir alon pen thang rit lang katalon amai ke padupon Karbi Anglong atok anu thang ni phai ECR ni ketalon ponason thak si pini men sing terang arong along rong isi chingrum pet pen ke kan kechepati soki kacharting hon ke jeng karju ke thak pen chenglok asonson kachepati thang ritlang ketalon amayalong pedupon labang somayalong nilip MSC Pobitro rongpi rongasar Jemison terang lapen ongdong aratatum chetongdun labang somay kachari pon abang meipu hombor timung kongchon bang Davindra terang ahin pen lomahu sarpo atumaphan Karbi akhe amanapeng asimbon poho pen choro ponrinti Open State nang kimpi popusi MSC Pobitro rongpi pen chechak ponsi mensing terang arong arat aphan kachoro alam the pipajer pon Joki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong news nilitum hiri angkang long mensing terang arong long nilitum labangsu mensing terang arong riso ijang pen nilitum abitung cheseng pen si nilitum bangsu ining suri hinira ingkora ke thom Karbi sengkan kimi karchu labangsu amai deng pondo labangsu amai long nilitum ke chengsi ke dapa porabang ahok pet nilitum Karbi mithang aron pen sipang cheng ponlo bong chin nam ki pupen chengsi mo apora teng pen kapathu sitame rongru kapathu labangso cheng ponlo labangso phi nilitum puthot ilitum ratamai pilong do labangso ratamai pilong nilitum lo nilip ahawaralong kaching honnai
nem nilip MSc ke hai pu bitro rong pia khai sta men nang chetong dun labang so amai long nilitum phan jumisen alam nang jai pepan nilitum phan ake chak ta du alangli nilitum phan labang so achatai nilitum aning kan wang ake siksak du sitame alangli hin pen nang chak ponsi non ke wang jia bang ke alangli nilitum phan labang so kilun ke kan asai hem mate open stage sitame alangli nilitum phan panong pen nang pipo pusialangli pini labang so arni ke melong nang chak pen nilitum risoi jan kadoga vesta meniltum ningarong parpiglo alang lila mangso akam nang pachun pipon pu pusi ning ke parpiglo lapen ampar suta me pini niltum risoi jang pen isi ningarong piglo nilitum maphan ang song aka akehilus ta me labangsu sengkan kimikar chio amai nang pache thang pipon pu media korte do anatum nilitum phan pini labangsu amai along nang sitong luna pot alang nitum phan suta me churu parpiglo lapen ampar suta me nilitum labangsu arisoi jang doan stame non kewang jila asingkan stame nilitum labangso karbi emethang ningkan kimi karcho bang nilitum un an pen nilitum lapuson amai pachun pon jilang pusin nilitum kadokawe risoi jang pen na nilitum pini amai along stame nilitum ningi si pet pen si nilitum labangso amai along misen pen pachun son tak si non kewang jilang stame anso se nilitum singkan